Hello, comment nous est? Et dans la vidéo ça, nous allons montrer comment pour installer un start relais ou bien nous un relais combiné et en réfrigération. Ça c'est une pratique que nous avons fait en présentiel avec étudiants nous, OK, ou même qui veulent suivre une formation en présentiel ensemble avec nous, on peut toujours entrer en contact ensemble avec nous et pour faire ça. Et si toutefois et ou pas au prince, ok, et restez suivre et toute étape honnête, ok, et jusqu'à la fin pour même pour capable installer un start relais pour contre. Ok. Non, mais des gens liés, même des gens liés, oui. Il ne pas compter à l'autre en bas. Vous comprenez? Et rouge non. Rouge na air. Ok. Rouge en aller non? Air. Et ça. Eh bien, et dénider le nom. Et dénider prend fil bloc là. Prend fil bloc là. Oui. Freeland de tout, ça, ok, allez, nous faisons ça. Viril. Viril pour serrer, viril. Viril. Après ça, essayer d'aller le bois. Vous elle dit? Hein? Oui. Ok. Allez, nous regardez quoi si vous avez fait pression. Ça veut dire que ça nous fait le correct, le haut, le haut. Ok? Ok, et ou même qui est dans Port-au-Prince et qui a longtemps et qui a suivi chaîne et qui a pas apprendre, eh bien, il vient apprendre ensemble avec nous. Ok, ou pas regretter.